Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu anak-anak semua yang ada di rumah. Tetap semangat, jaga kondisi kesehatan ya. Di masa pandemi ini, anak-anak harus tetap sehat. Satu, caranya dengan setiap hari menjaga kebersihan, mandi, sebelum makan cuci tangan yang bersih. Kemudian jangan lupa makanan yang bergizi dan teratur. Kemudian anak-anak usahakan kalau bermain di rumah saja. Karena apa? Di luar lagi banyak virus. Hati-hati ya. Tetap belajar di rumah, tetap main di rumah. Kalaupun mau keluar harus memakai apa? Memakai masker. Kemudian setelah sampai rumah harus bersih-bersih, ganti baju, mandi. Kemudian jangan lupa istirahat yang cukup, olahraga, dan satu lagi, mulai sekarang diusahakan selalu minum yang hangat biar badan kita selalu sehat. Ya, demikian anak-anak. Mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita harus menjaga pola hidup bersih dan sehat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Tata cara menggunakan masker. Assalamualaikum. Semangat selalu anak-anak. Bu Guru mau mengajarkan memakai masker yang benar. Ini punya Bu Guru sudah 4 jam. Mau diganti dulu. Sebelumnya pastikan tangannya bersih, cuci tangan air mengalir atau pakai hand sanitizer. Kemudian ambil yang belakang seperti ini, kemudian seperti ini. Sudah, yang taruh. Pastikan menutup semua muka biar tidak masuk udara. Kemudian ditekan seperti ini. Sudah, tidak boleh dicabut dari depan, harus dari belakang, dan posisi tangan harus bersih. Terima kasih. Tata cara bertegur sapa. Assalamualaikum Budin. Sehat? Alhamdulillah. Di saat pandemi ini, apabila kita bertemu teman atau kerabat keluarga, sebaiknya tidak saling berjabat tangan ya, cukup mengucapkan salam. Cara mencuci tangan dan menjaga jarak. Apabila batuk atau bersin, gunakan lengan baju bagian dalam ya. Selanjutnya, kita akan membahas tentang ciri khas sekolah kita, yaitu TKA Blak Ketanggungan. Sekolah kita berada di bawah naungan Asia Cabang Wiro Brajan. Sekolah kita juga berbasis keagamaan Islam. Hal ini merupakan unggulan dari sekolah untuk mempersiapkan peserta didik yang berakhlak mulia dan religius. Kita juga memiliki banyak kegiatan, ada drum band, angklung, melukis, menari, berenang, sholat duha, cooking class. Di lingkungan sekolah juga dekat dengan kantor pos.
kantor polisi, masjid, lapangan, pusat pertokohan, perdagangan, dan kapan-kapan kita bisa berkunjung ke sana kalau keadaannya sedang baik, corona sudah pergi. Nah, marilah anak-anak semua kita selalu berdoa semoga kita diberi kesehatan dan corona segera berlalu. Tetap semangat belajar. Wassalam.